Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пулас вӗрентекенсен регионсем хушшинчи конкурсӗсем иртрӗҫ. Кӑҫал унта студентсемпе пӗрлех пӗрремӗш хут шкулсенчи психологипе педагогика класӗсенче вӗренекен ачасем хутшӑнчӗҫ. Тупӑшура мала тухни вӗсене аслӑ шкула вӗренме кӗме пулӑшӗ. Алена Артемкина тӗплӗнрех. Конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ куҫӑмсӑр майпа иртнӗ. Унта 20 ҫамрӑк хутшӑннӑ. Финала Шупашкарти, Питӗрти, Ярославльти тата Глазов хулисенчи вунӑ студент тухнӑ. Пӗр-пӗринпе вӗсем Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче иртнӗ тупӑшура паллашрӗҫ. Пулас вӗрентекенсен унта хӑйсен ӑсталӑхне пур енчен кӑтартмалла пулчӗ. Малтан конкурса хутшӑнакансен хӑйсем суйланӑ предмет кӑсӑклӑ пулнине ӗнентермелле пулчӗ. Иккӗмӗш турта ҫамрӑксем педагогикӑна мӗнле пӗлнине тимлерӗҫ. Конкурсӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ хӑйне евӗрлӗ иртрӗ. КВН хастарӗсем пулас вӗрентекенсен чӑтӑмлӑхӗпе тавҫӑрулӑхне тӗрӗслерӗҫ. Кӑткӑс лару-тӑруран кам мӗнле тухма пултарнине тимлӗх уйӑрчӗҫ тӳресем. Кӑҫал Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 11-мӗш хут ҫак ӑмӑрту уҫӑлать. Ҫак ӑмӑртӑва хутшӑнакансем шутӗнче ытти регионсенчен килнӗ студентсем те пур. Вӗсем педагогика профессине алла илме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак конкурса хутшӑнса хӑйсен талантсене, хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Пулас учительсен конкурсӗнче Ярославльти Ушинский ячӗллӗ педагогика университетӗнче ӑс пухакан Карина Федосеева чи нумай паллӑ пухрӗ. Иккӗмӗш вырӑнта Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗ Дарья Иванова. Ҫавӑнтах ӑс пухакан Мария Киселевӑпа Ангелина Герих тата Питӗрти Герцен ячӗллӗ Раҫҫей педагогика университетӗнчи Иса Магеррамов виҫҫӗмӗш вырӑна пайларӗҫ. Раҫҫейри шкулсенче учитель пулма ӗмӗтленекен ачасем валли психологипе педагогика класӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене ҫӳрекен ачасем хушшинче Сывлӑх сунатӑп, эпӗ сирӗн ҫӗнӗ учитель регионсем хушшинчи конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекенсенчен пӗри, Вӑрмарти Егоров ячӗллӗ вӑтам шкулта ӑс пухакан Виолетта Андреева. Вӑл физика учителӗ пулма ӗмӗтленет. Эпӗ тахҫанах учитель пулма ӗмӗтленетӗп. Ҫак конкурса эпӗ пулас учитель. Эпӗ физика видеоурокӗ хатӗрлерӗм. Мана питӗ неньютоновская жидкость тема кӑсӑклантарчӗ. Ҫавӑнпа эпӗ ҫак темӑпа видеоурок хатӗрлерӗм. Мана ҫак конкурс питӗ пулӑшрӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ман валли ҫӗнӗ алӑксем уҫса пачӗ. Вӗренекенсен конкурсӗнче 11 шкул ачи ӑмӑртрӗ. Унта хутшӑннӑ май профессие чун ыйтнипе суйланине ӑнлантӑмӑр, терӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Орлова, Вадим Владимиров.